Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 18 tarík, 1 mac, 2026. Añí Muhammod Rofik, Arusu Official News or torfóttu onorar muúntu ekkán bor bodda hóbor loi házir óilam. Aijjar hóbor gán óilde beca beci dorhari hóbor. Ar face ekkán video dahá zar, video gán ekkána gorí foila sátor mazé onora soón, hoito onora deikkó no, tarfore añí ekkána gorí deháibolla sai, sai onora agottú video gán soón, video gán sai baade videor babote kissú hotábatta hoiyum, beci dorhari hotá, onora ekkána gorí video gán céc foijjonto saiban. Dhoóñr mikká zagar loi zona. Ar sar tama. Guri ekka hái balla. Sokko lal lal. Video ziyán soillé ehón, video yíanot mazé uggúa maincóre añára beggúne ehón video yían soillé yían dekí diriya. Uggúa maincóre bañdí uri, át duniyan fissá bañdí uri félai aijjé. Yá baade dui ekzone, fottí ekzone zattú zattú mobáil asé, zattú mone hoó te video bi gorér. Toi video bi gorér dere manúic íba horiyar manúic, manúic íbare hone dóijje de, ki goijjé de, ínor babote honó hotábatta nái. Lekin ekkán video goijjé, 20-40 sekend na eddur. Video yíanor mazé yían eddur baade ar honó kissú añára buzí no faillám. Manúic íba horiyar manúic ki Ruáingga né, Bangali né, honó dol goré né, dol no goré. Yá baade manúic íba ki duc goijjé, ki ola dóijje, ínor babote honó hotábatta no hoó, seref video gán. Manúic íba nizor mugí honó kissú no hoó, video gorí dítara kissú no hoó. Yá baade zaiyóre video yían loiyóre Arusur babote ze hottór ekkán enzam lagaiyé, yían onora hoito beggúne no fúnon, no fúnile añí onorare zanai dir. Video añára Ruáingga ókkolottu to WhatsApp group-or honó obab nái, Allah dile alhamdulillah. Hocót group asé hoibar moto nái. Video yían goríyóre endilla zará bair decót mazé boói táikke, AC rumot boói boói gúm zar, nizottú, nizor decóttu to boóut dure, nizor dec saibólla arzu lagilé dóni boóut mac ofekká gorí, boóut thiañ hóssa gorí aá foribó, cúdu decán ekkána gorí saibólla. Decót za to duror hotá. Toi ítarattún hái dai honó ham nái, cúdu nizor zatir bútore, nizor koumor bútore fítna golai don baade. Ítara éilla fítna golai dibólla éilla bibinno zagattú bajet fade yó asé abar. Éilla bibinno manúic ókkole éilla Ruáingga zati hódiba dóngco ói zagói, endilla saáde kissú zará asé, éilla Mog bagi ók, endilla Bormar sorkar ók, Ruáingga zati dóngco ói zagói de, endilla saáde ítarar loi zugazug gorí, ítarattú bajet háiyóre, ítara cúdu nizor koumor bútore fítna golai di, ekbar loi ekbar loi hoijja bazai, ekbar loi ekbar loi maramari di, fáçafaçi di, Ruáingga zati hódiba dóngco fótot ekkalin dóngco ói zagói, yían saáde, éilla kissú maincé video yíanoré hoilla goijjé hoddé óile, video yían WhatsApp group-ot cúdu share gorí diyé, yá baade nisottú voice di aiccé de, video banaiyé de ekzone, yían ekzonoré forward gorí diyé, yían WhatsApp group-ot di ar zone voice di aiccé de, hoddé goto haliya kempottú 12 zon Ruáingga dóri loi giyé goi de Arusuye, Arusu Ruáingga noó bóle. Arusu Ruáingga dóri loi giyé de Arusuye, Arusu ín ki hono hóbor? Ín hontú asmanottú tulur tulur foijjé de falla acá gorí. Noóile meçittú nailla, murar mazé zeilla dhoilla bodhoilla zongol ókkol, lota ókkol fúçe, éilla meçittú fúçi uiththé de Arusu hóde íba. Arusu hóde íbattú dec nái, Arusu hóde íba honó zati noó. Ítara éilla mone goré uá. Háir zai hók, éçe hoódde voice ekkán diyére aiccé de yíanor mazé hoódde goto haliya 12 zon Ruáingga kempottú dóri óri loi giyé goi Arusuye. Loi zai baade ítarattú thiañ uddár goríbolla góror mazé kol goráiye. Ekzonottú 20, 50 házar, 1 lak, 2 lak thiañ dóri thiañ loibó. Hotiyar dóri yían no hoó. Toi thiañ di faijjé de ítararé hoóde ei de, thiañ di no faré de éilla kissú maincé dái óri azar gorí de, tui tinnó maincóre dóri óri zo gorá diyé de manúic ibá iya. En hoiyóre nisottú voice di aiccé. Lekin videot mazé zibá manúic dahá zar bañdiyé ze manúic ibá horiyar manúic, hontú dóijje de ki manúic, ibá manúic zaré dóijje tar mugottú no honó hotábatta fusár no loiló, teyó honó kissú no hoiló. Ibá ki sud né, hoçé suri goittó giyé éçe dóijje náki hoçé bormacai goittó giyé éçe dóijje yían hoói no fari. Lekin nisottú voice di aiccé de endilla yá. Honó document nái, honó foman nái, éilla honó proof nái. Arusuye kempottú nailla manúic loi zaiyóre hijack gorí óri thiañ uddár gorédde, thiañ dabi gorédde, éilla honó document nái, honó foman nái. Seref nizor zatir bútore, nizor koumor bútore endilla fítna golai der, endilla fítna hoibar moto nái. Cúdu fítna golai dibolla buli. Aró hondilla maincé fítna golai de yián hoddé óile, Gurúp goréde maincé ektu bicí fitana goré de. Mani, ó gurúfore kiyólla koume bicí muhábbot goríbo, añáre ena goríbo. Toi gurúp íbare koume bicí muhábbot nogoré fán, koumor bútore fitana golai dibolla añáttu ki ki gorá foré hoódde óile, gurúp íbar babote éilla no goré de has ókkol goijjé buli hoói, no zade zagat giyé buli hoói, éilla no gótha de éilla mamala ókkol góthaiye buli hoói, koumor bútore fitana golai de. Lekin ARSU hoóde íbaye zuab di nuaiyé. Éilla cámanno gura gura mamala híni loiyóre social media mazé aiyóre gau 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 nogoré, seref yíanolla buli, e cúzuk yíanolla buli, ítara ki gorí taré? Dhoilla bodhoilla aiyóre asá misá ókkol hoiyóre koumor muúntu éilla fitana ókkol gorai de. Toi yían ki, onora ki biccác gorí, mani hon documentor uore bitti gorí gorí, mani hon proof fán loiyóre biccác gorí de manúic íbaye, ARSUr manúic, manúic íbaye zo gorai diyé de tinzon manúicoré. Yían hon foman gán loiyóre biccác gorí hotá yían? Eçé ki honó foman diyé? Manúic íba nizor muké cíkar goijjé, otóba manúic íbare hoiyé? Otóba VDP goródde bála ki honikka bidiyot mazé hoiyé? Ite eilla eilla goijjé de, asóle ítara ene goijjé de en hoiyé? Náki manúic íba nizor muké hoiyé? No honó ekkán voice, no honó uggwá eilla call record, no honó eilla sóbi VDP kissú nái. Cúdu asé de hondilla, bidiyo ekkán ene seref goijjé, dur mazé gas basóre goijjé, hon bidiyo ekkán goijjé, tarfore zaiyóre nisottú ezzon ekkán voice diyé, se bidiyo gán gurúfot share gorí, voice diyé de yían honó nize bade diyé de yían ar ezzonottú forward gorí loiyóre diyé de. Hóde eilla eilla góthona. Ene dóri añárar koume biccác gorí boiyé táki hóde óibo, ó mallak, ende unde dhoilla bodhoilla zagattú call diyé. Hóde ARSU hóde en tuáñra enka goró, enka goró, unka goró. Ó goró hóde biccác zodi yíanor foman no de, sóna goijjé de yían no foman de. Honó ekzone hotá ekkán hoiyé en hoódde óile, hotá yían zasai gorí saá no foribó né, yían mamala yían to cóñço mamala noó. ARSU hóde híin ó Ruáingga, híin ó Musulman, híin ó Arkanor zominottú foida óiye de Musulman. Kempot asé de híin ó Ruáingga, híin ó Musulman. Beggín ek zat, eggúa bái. Cúdu ítara ARSU hóde íbaye nizor maa baf bái boin beggínoré nizor duniyabi zindigi, duniyabi zindigir aic yíanoré kurban diyóre, eilla mura bútore aiyóre bonduk hañdót loiyóre mura mura duri duri ducmon maredde, nizor zatire muúntu ki gorí fare fán, nizor zatire muúntu azadi di fare fán. Uldha aró gurúf íbar babote dhoilla bodhoilla fitina ókkol féla. Allar waste éilla ze honó ekkán bidiyo, ze honó ekkán háraf news faile yían zasai gorí saiban. Zasai gorí sai baade, yar baade oñl tuli hotá hoi faribán. Zodi éilla ARSU ye goijjé en hoódde óile, éilla honó ekkán kissú goijjé en hoódde óile, ARSUt mazé éilla ze ARSUre command de zará leader ókkol asé, éilla fottí ekzone, éilla zodi honó mamala búl óiye en hoódde óile, foman di faijjé en hoódde óile, éilla yíanolla buli ki sasti háa foredde yían ARSU ye hái uçí zaibo, face to face challenge gorí uçí zaibo. Acá gorí onora beggúne buzít faijjón.